Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thunriu ta re. Asai March tarik 26 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king ncham da kho. Imphal, March tarik 25. Indigenous Peoples Forum Manipur Foothills Naga Coordination Committee khatni Manipur Naga Youth Organisation kazauhna civil organisation azuh rui Chief Minister Yumnam Khemchand Singh khang memorandum tina Tribal Affairs and Hill Portfolio khatni Manipur Tribal Development Corporation Chairperson bam kalailou khang demand sw kan the. Memorandum tei Chief Minister Secretariat rui review sw kan the twna cham tei rui tithay kan e. Memorandum khou tei Tribal Affairs and Hills Portfolio MTDC Chairperson bam ntaw Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen rui phungna Imphal khou station sw makmei rui kukmei azuh ariu bam the. Station khou bam makmei rui Tribal Affairs and Hills Portfolio phung timei rui nthukmei department related issue hei zauc kutlou ngam makna bam the. Mi hei rui tribalmei khatni stakeholders tuang nthukmei taanv guay taanc pat ngam makna bam the twna hi kan e. Tribal Affairs and Hills Portfolio khatni MTDC Chairperson rui ching khou lungmei khatni tribal communities khang development taanv khatni welfare taanv khou nthuk liangmei role laalou ni tuang e. Ntaw tuang nthukmei ganv khou Tribal Affairs and Hills Minister ta ariu tow ngam makmei hei rui kaganv chana taanv hei taanc pat dat ngam makna bam the khatni decisions making khou kukmei naina bam the twna memorandum khou tei hi kan e. Civil organisation nunc tei rui mi tuang lam hei public guay tuang kahawmei khou katumhmei lungc khou Minister Imphal khou bamna developments responsibilities guay nthuihna zaucna taanc ngam nimei ta reassign swlou dat khang Chief Minister Office khou zaenghuay kan the. Imphal, March tarik 25. Manipur Congress Labour Department Chairman Toijam Lokendro Singh kaike tang khou meic lun thay makmei rui March tarik 24 Tuesday nung zingbangc tei bomb tipuaklou kan the. Congress leader kai Imphal East District khou bomb puak kanmei khou tei mansei kabiumei thut nai kan mak ge. Noney, March tarik 25. Ganvthau senior citizen tingkum 60 khatni nbumei nunc khang special drive swna cataract detection and free surgeries camp District Social Welfare Office Noney khatni People Welfare Organisation Imphal East rui kariuna Atal Vayo Antyodaya Yojana bang khou Multipurpose Hall Longmai Part 3 khatni Sub Divisional Office Khoupum Noney District khou tatkei kan the. AVYAY hei Ministry of Social Justice and Empowerment, Government of India tuang central sponsor scheme bang khou e. Mi ti hei National Action Plan for Senior Citizen twna thayna bamrey tuang e. Tamenglong, March tarik 25. Little Millennium Tamenglong rui asai luan 16 tangmei Annual Graduation Day Multipurpose Hall Tamenglong Headquarter khou tatkei kan the. Little Millennium Annual Graduation Day kum 2026 khou tei D Meidinbui, SDO Tamenglong rui Chief Guest swna kazauhlou kan e. Chief Guest rui alau nchamna nunc ta kaniw tuang hu duan gay nbu ku khang katiuloumei lat salou kan e. Thaylou nuh e, Little Millennium hei India kapwm khou 172 nbu nai e, kumna India khou pre-school gay liangmei swna bam e. Green Hill Tamenglong khou naimei Little Millennium hei Tamenglong District khou pre-school rey liangmei swna lingthau kan tuang e. Little Millennium Pre-School khou hei play group, developing roots khou rui class 2 nganv nai bam e. Imphal, March tarik 25. Manipur tuang latlu khou rui kaniw kai ganlouna rih pak tat bammei Churachandpur District Internally Displaced Person nunc tiipatmei Open Market Sale Scheme, OMSS, domestic napsam khatni IDPs khang tinimei NFSA napsam hei divert swna Imphal tuang black market khou zuanc bam the twna social right activist and advocate Sailenmang Haokip khatni katuang associates nunc rui sa ndauh kan the. Social right activist and advocate tei rui mi tuang taanv hei kaling rightful beneficiaries nunc ta thau sw makmei taanv de twna pian makmei ndauh kan e. Haokip rui mi tuang lat bam hei KIC Complex, Tuibong khou press conference tatkeina sa ndauh kan tuang e. IDPs khatni Churachandpur tuang lungcsimei nunc khang OMSS khatni NFSA bang khou tiipatmei napsam guay Manipur latlu tang state government ram swan rui kalingmei nunc khang tiguang tanglou makna bam the twna sa kan e. New Delhi, March tarik 25. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui March tarik 25 khou President Droupadi Murmu ta Rashtrapati Bhavan, New Delhi khou ariu kan the. Kumna Yumnam Khemchand le ariu kanmei photo President's Office rui X khou post swlou kan e. Chief Minister tuang statement theilayna President ta ariuna Manipur khou pat bammei situation lam khou zauc kailou khang pary raclou kan the twna sa kan e. Leader kanei tei rui Manipur khou akumhmei thiak khou chuzaenghmei chwnchammei phungc guang datna kalulung khou bam dat nuh puni twmei lam kaphian nchamlou kan e twna sa kan e. Rongmei Naga Council Manipur Office Khoinanglong, Longren, Manipur, nuh ni makmei khatni pian makmei ndauhmei. Kaiphundai Namla khou Wednesday tarik 25 March kum 2026 lauthuan bansin sinmei party kanei rui kapna kanmei thauduak ta tei RNCM Guainanglong Longren rui pian makmei ndauh e khatni nuh ni makmei ndauh e. 22 March Friday nungc Kaiphundai Namla khou kapna kanmei luan ta nuh ni makmei khatni mi kumhmei thauduak padat mak khang Guaynanglung Lungrian tuang CSO khatni luh phuam rui peace rally hei tat patlou kan the. Mi tuang thauduak le kariang naimei khou Joint Tribe Council bang khou joint meeting hei Kaiphundai khou bamlouna meic kumhmei thauduak padat mak khang joint declaration khatni appeal hei ban sinsinmei party guay khou swlou the. Tiki kaniw rui piulou mak khe. Mi tuang press note khou rui ban sinsinmei tabui bui party bam puni asai tang thu Kaiphundai nam khou khatni Guaynanglung Lungrian lungc khou mi kumhmei thauduak tii pat dat nuh mak khe twna tanmei latding dinglou the. By Chairman RNCM Guaynanglung Lungrian. Gas cham. Asai March tarik 26 kum 2026 khou tarik 17 khou rui 19 February kum 2026 nganv khou gas booking swloumei serial number 19021 khou rui 19362 nganv khang nzan dat puni. Tamenglong tingnai luan. Banraubu tarik 23 kum 2026. Lauthuan kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Banraubu tarik 27 kum 2026. Lauthuan kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.